Maremu ke nebi lemme yogo yi. Xusu haranpare yogo ɲi no ŋa. A wu ŋa sino 16 maremu. A toxo ni Safi. Safi ma Fati. Na wun toxo sino 8 ya. Habe ke ga ra maɲo be yaxi, kota su ga da Safi walla golli xoten ŋa. Ji ɲoŋen di suwanŋe. Gunnen di waxati su a bane a da maremu. Tunguru xore yogo ɲi tenŋure. A kanu ke ŋa dalla sikkina hayi. Safi da tu nanti yere ti dingira sire. A sage katti kanŋa. Ma ke Fati na di xoxona yigo ɲa toxo. Waxati be a ga ri kandi, xoxone ke ga ri kattay. Ma tugune ke da gumanŋu ta kamana katu. Maremu i bugu sellanŋa. Xoxone ke wuru da debendi. Ke kota ma gemu Safiya. Ma tugunnen bonoyen sababu da, xoxone lanta taxu noxu bane. Bitannu ta i sare habe ŋa tu. Wate ma toŋa di maremu. Keta ke ma tugunnen di sagon kita. Xoxone ke toxo ni Amadu. A daga xari hi negay. Maremu negan xa ma dunŋe ke ŋure. Safi ti ma tugunnen dangani. Xoxone ni lemina buccinne ɲa yi. Du xoto a na toxo nan xara. Ma tugunnen da jaabi maremu. Nan tantan xoxone ni lemine ɲa yi. A ga yi be i gana xirise lanta i gana. Safi ti wa suwana na gaga. Na i xoxonen birandi. Ke ma gemu ma tugunnen ŋa maremu. Ma tugunnen ta ɲaana kadun goliɲaŋana ɲa yi. An ta da xarlay. A da Safi ɲa kadun paren ŋa maremu. A wa da suwa kota su. Nan daga gaga. Debi noxondi. Jaxa tanbo ŋa ma tugunnen xa yi maremu. A dalla Safi dugu katta kanŋa. Yaxarin buren ŋa daganan cagayen ŋa i konpendi. Safi ga ri waxati be, a ti bito naxati wari nan kini yugo yi. An paba ga ɲi fatiri wandi tanbu ɲa yi. A kara na toxo a ma sirun tanbon tuga. A ɲaxunta na bure, o hay ke ɲa ɲaana na tanbon tuga. Ke ma linŋo Safi da maremu. I ga ɲa munda na kini yugo be yi. Ken xa watunte ɲa ni. A taxa kunŋa tu sere sahante yi ti. A xa ni n ke kinni ke ŋa ka moxo. Ma tugunnen ta da maremu. Hari a ga ma saha ŋa yaxinay. An ga ma yaxa yiganden ta maxa yere. Safi simmi xoxonen ŋa. I nda daga kinan ka taxen di. I xoxone lini ɲa ka moxo. Ke yaxu ma gemu Safiya. Kota yigo wuron da giri nan daga gunnen di. Nan daga taxu tunguro ke halle. Maremu jaxa jinna yaxaren ŋa no. Waxati be a ga taxu, jinna yaxaren buga dangani xurayen ŋa. A wa kamanan xaru kati Safiya. Xa Safi mi yaxe ŋure wutu na hayi. Maremu Safiya taxu na ma hokoni. Xa ma kanu de. Jinna ke ta dangani. An ma kani n ke ya ba? A ɲi me a tu n ke ti hadamarenme. N ke ni jinna ɲa yi. Ŋa n kalli saro xurayen ŋa bakka. Maremu jinna gedi sege ɲonko ya yi. Safi ta dangani. An ke nta ŋi n kalli basi nta di. Xinke ma tugunnen ni jahannaba yi dina ŋa. An ta kanpini xa n bono nta kanpi ho ŋa. An ke nta ni n kalliya. Ma tugune kota su ke ɲa ni n katta. N paba ga ŋa xo jahannabi n dangani. An ga ni kari an da likke bugi ŋa. Maremu jinna nti wa munda na ma tugunnen ŋari. Safi ta dangana ŋara na mani ɲaana. Ma tugunnen ma ɲa toxono. Bawni ma tugunnen ta kanna jinna ŋa. Alla nta ni n ke a kalli n kari hala. Maremu jinna ke dalla Safi hayini. Jinna ke ta dangani. Ŋa yille noxo an ke Safi moxo. An di ŋara wasi manan ke anan ke ŋa. Ŋa daga na katta i kara. Nan daga hayi ma ŋa i na tonŋundi game koni. Xa n dugu yere mingalli. Maremu Safi dunŋe ta haqirallan ŋa. Safi nta tu i ga kebe ɲaana. A ta dangani basi ŋa n duku yere. Ma xumbane wuro ŋallo. Xa ŋa na daga n xoxona yigo ŋa noŋu. An nan paxire toxo a do dan saga i naxa. Maremu ken biren ŋa jinna ke yille na ɲa Safi. Safi xa yalana do gunnen. A bane sere su nta da batte. Maremu jinna ke sage katta Safiya. Jinna ndo yaxanji kaba konpe. Safi da tirindi ti mani cere. Alli jawŋe yaxe maxa de. N xoxone na ka moxo. An xoxone tora su nta i noŋa. An ga ra ma tugunen koni moxo su an bono nta ke ŋa. A ɲa mundini n ke me kariya. A golle nan gaba. A wa katundini. Maremu. Alla ga no kisi lendu jaxa buren toran ŋa. Bawni a bono nta jahannaba sunkumen ŋa. A ti an ta ri yigande kinni ya. A ti n daga ɲoŋo, i daga ɲoŋo. A ti n daga suwa, i daga suwa. An ma tugune ke ti hadamareme. Wuccinne noxoni ma tugune li sagata gunnen di. A di guma. A ta n da sima golle ke an ŋa wurunu na toxowa. A li taxu gunnen di. Dango n daga kandi. Maremu Safi daga xuxu yiti tigin palle. Jinna ke xa sagi moxon di. A xusanta sanki batte ti batte. Ma tugune n ga ra ŋari. Maremu a xaru nan xaru. A xusanta turi. Yaxun da la tontene kammun di. A ken da ŋa ni Safiya ɲi la jinna ke. Maremu a da gunnen saxi yimmen di. Jinna ke xa da boto yogo sedi kati Safi. Naburen ga me ŋa boto ke di. A ti ke ta ko miskinaxun ta lagana. An paxiren toxo an xoxonen di. Jinna ke yille kere hunen ŋa. Safi ri kanun di a di nabure. Ma tugunen ken turi. Debe ɲugon da yaxaren cuda mundu i ma ŋari. Safi dagi kinan ka taxen ŋa. Ma tugunen ma ŋari maremu. A di xoxonen ŋa dome. Ke ya ni alhatimen torande ma ɲa. A xa waxi. Dandi Musa Wage Soninkara dena. Nan bugu Kengi Jawara. Deben toxo ni Sambu Kabaɲere. No gemindi waxati tana maremu.